Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati ntchito zokhudza kafukufuku wa zachitetezo komanso momwe ntchito za boma zikuyendera ndi zofunika pa chitukuko cha dziko. Boma lati ndi lodzipereka kukweza chiwerengero cha anthu omwe ali ndi magetsi mdziko muno. Ndipo apolisi mdziko muno ati aonjezera chiwerengero chawo m'misewu ndi malo ena osiyanasiyana kuti miyoyo ndi katundu wa anthu pa nyengo ya Pasaka zikhale zotetezeka. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika wati ntchito zokhudza kafukufuku wa zachitetezo komanso momwe ntchito za boma zikuyendera ndi zofunika pa ntchito za chitukuko cha dziko. Professor Mutharika walankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pamwambo olumbiritsa mkulu wa nthambi ya boma ya National Intelligence Service. Nayo mtolankhani wathu mwa intumodzi ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walangiza yemwe amulumbitsa kukhala mkulu wa nthambi yona zakafukufuku wa zachitetezo komanso kayendetsedwe ntchito za boma Major General Blaise George Sayenda kuti adzipereka malipoti owona komanso yenera kukhudza zomwe apeza pa kafukufuku wawo. President Mutharika wati zotsatira zakafukufuku wa chitetezo zikakhala zolakwika zidzichititsa adindo kuti adzipanga ziganizo zolakwika zosakomera dziko lino. Tati wa dziko linoyi wati zotsatira zakafukufuku wa zachitetezo zingathandize kulimbana ndi mchitidwe ozembetsa anthu, milandu yochitika kudzera pa makina a intaneti komanso mchitidwe ozembetsa ndalama. Professor Mutharika wati kupezeka kwa miyala ya mtengo wapatali m'madera ambiri mdziko muno kwachititsa kuti akamberembere komanso anthu ena akhale ndi chidwi ndi dziko lino, kotero kafukufuku wa zachitetezoyu ndi amene angathandizire kuteteza miyalayi. Professor Mutharika anasankha Major George Blaise Sayenda kukhala mkulu wa nthambi yona zakafukufuku wa zachitetezo ya National Intelligence Service mwezi wa Oktoba chaka chatha. Major General Sayenda ndi katswiri wa zachitetezo komanso kafukufuku. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Boma lakhazikitsa bungwe la Malawi Enterprise Development Fund lomwe limatchedwa National Economic Empowerment Fund ndi cholinga cholimbikitsa kubweza ngongole ndi kuthandiza anthu ambiri kupeza ndalama zoyendetsera bizinesi zosiyanasiyana. Mwambowu wachitikira mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Akuluakulu omwe ayankhula pamwambowu ati kusintha dzinaku kukusonyeza chiyambi chatsopano cha bungweli pomwe tsopano liyambe kutolera ngongole zonse linapereka komanso kuonetsetsa kuti anthu onse ali ndi mwayi wopeza ngongole ku bungweli mofanana. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha ati chindi chiyambi chabwino cholimbikitsa chitukuko makamaka pakati pa achinyamata, amayi komanso anthu okhala m'madera ku midzi. Tsiku limene ngati boma komanso ngati MEDEF tiwosanga kuti nthawi yakwana tsopano tipereke ngongole kuyenderera kusayang'anira kuti kuchokera kuti kuchokera dera lanji kumapemphera kuti wina lese ngati Malawi amene ali wothekera angongole komanso akangongole ndalama abweze kufa ndalama za Malawi si ya chipani kapena ya munthu ndiye wina lese anakulipira aina kubweza akangongole. Wapampando wa bungwe la MEDEF a James Napambo ati bungwe ligwiritsanso njira yoyika anthu m'magulu pofuna kuchepetsa vuto losabweza ngongole. Ifeyo timanena kuchita ndoti timangongoza ku magurupuwo amakhala ngati security yaikulu chifukwa mukakhala pagulu timanipikisana mtima kuti ndalama ziperekedwe kupeza matheka, koma mukampasa munthu ndalama yekha mpase munthu 200 million yekha akalephera kulipira zimakhala zovuta ndikuti tena kupita ku court kuti ndalama ziperekedwe. So vuto ali kulipira nayo kumene kuti ndalama zambiri zinalipiriza zinangongozedwa opanda chikole. Ndipo m'mawu ake mkulu wa bungweli Akaisi Sadala avomereza kuti pakali pano pali mavuto a ndalama zomwe zachititsa kuti alephere kuyambiranso kupereka ngongole mwachangu. Chifukwa nkofunikira ndithu kuti aliyense amene anatenga ngongole imeneyi akuyenera kuti abweze kuti anthu enanso apindule, chifukwa kunjaku Amalawi ambiri akudikirira chiyembekezo chachikulu kuti nawonso apindule nawo ndi ngongole zanifu athe kutukula mabanja awo ndi umoyo wonse, komanso tikatero ndiye kuti chuma cha dziko chikhala chotukula. Boma lati bungweli likuyenera kulondoloza ndi kuonetsetsa kuti latolera ngongole zokwana 240 billion kwacha
zomwe zinaperekedwa kale kuti ena apindulenso. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati boma ndilodzipereka kukweza chiwerengero cha anthu omwe ali ndi magetsi mdziko muno. Iwo amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amasayinirana mgwirizano ndi Bank ya African Development Bank wa ndalama zokwana $24 million zomwe ndi pafupifupi 44 billion kwacha zokonzetsera malo opangira magetsi akapichira komanso Mkula B. Zambiri mu ripoti ili. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yati kudzera mu thandizoli boma likwaniritsa ntchito zomwe lakhazikitsa pokweza ntchito za ulimi zokopa alendo za migodi komanso mafakitale. Tonse tikuziwa kuti magesi ofunikira. Popanda magesi ndikuti dziko lisingatukuke. Magesi atithandiza mwina wotimati muchizungu value addition, mwina kuti tizipanga zinthu zathu tizikhala ndi ma products osati tingotumiza zinthu kunja kapena mara imwe muno popanda kuziwonjezera value addition. Maso singanene kuti mining yathu ingati kwenda bwino kapena kuti tizipanga benefit ku mining popanda magesi. Ukhale ku tourism chimodzimodzi, manufacturing chimodzimodzi. So ingati kunena kuti chithandizo chimene atipasa African Development Bank leroli chitithandiza wani kuti tikhale tiwonjezere mphamvu ya magesi, tiwonjezera kuti makampani athu akhale akukulirabe, azitithandiza nkhani ya employment, komanso itithandiza kuti economic activity kama ntchito zokuza economy yathu zikhazi kupitirira, komanso mati GDP ikhazi kulira. Mawu ake mkulu wa banki ya ADB kuno ku Malawi Macmillan Anyanu anati ndalama zithandiza kampani yopanga magetsi ya Genco kukonzanso zipangizo zomwe zinawonongeka ndi namondo osiyanasiyana kukapichira komanso ku Mkula Bay. Pakadali pano ndi anthu ochepa okha mdziko muno omwe ndi mwayi ogwiritsa ntchito magetsi. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Shadrack Namalomba wati boma silikuona chifukwa choti komiti yolondoloza za chuma cha boma ichitire changu kubweretsa ripoti lokhudza za hotela ya Amalis pomwe anthu ena sanakaonekere ku komiti kuti akaperekere umboni wawo. Anamalomba anena izi ku nyumba ya malamulo pomwe amayankhapo pa mafunso omwe aphungu a nyumbayi anafunsa boma chifukwa chomwe silimafuna kuti ripoti alipereke mnyumbayi. Iwo ati boma likufuna kuti komiti ibwere ndi ripoti lokwanira. Anamalomba akufotokoza. Ena kumanena kuti government ikukangati sikufuna kuti ripotiyo ibwere nyumba muno. Hayi. Professor Athapita Mutharika ndamanena kuti a Public Accounts Committee ndikupatsani mphamvu zonse ndipo palibe wina yake angatani asokoneze zochita zanthu, chitani fufuzani. Ndeno tikumvetsedwanso kuti pakufufuzapo patsalira anthu ena amene akhala kuyankhulidwa akutchulidwa kuti amene wawanda amene ali pa center pakatikati pa nkhani imeneyi amatsogolera zimenezi, koma anthu amene anali monga tingoyerekeza example amene ali secretary to president and cabinet mu boma lapitalichi akuti akudwala, ndipo peza akudwala akuti ripotiyo ingopitabe tiafotokozera ma ndi atsikana aulumali. Undunawu wati izi zithandiza kuti ntchito zonse zomwe zikuchitika m'madera akumidzi zizifikirika ndi anthu onse kuphatikizapo aulumali. Ndunawu Amerina Vicha ayankhula izi pamwambo okhazikitsa ndondomeko zothandiza amayi ndi atsikana kupindula nawo pa ntchito zosiyanasiyana za mthandizi. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Amayi ndi atsikana aulumali okhala m'madera akumidzi ndi madera ena ovuta kufikirika akuti akupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana pofuna kupindula nawo ku ntchito za mthandizi zomwe zinakhazikitsidwa kuti zizitukula miyoyo ya anthu mdziko. Pofuna kuthana ndi mavutowa, bungwe la Disabled Women in Africa DIWA lakhazikitsa ndondomeko zofuna kutukula miyoyo ya amayi komanso atsikana aulumali powapatsa mwayi woti nawo akhoza kumapindula ndi ntchito za mthandizi zosiyanasiyana. Malinga ndi nduna yoona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana, ulumali komanso chisamaliro cha anthu Amerina Vicha,
ndondomeko zomwe akhazikitsazi zithandizira adindo komanso anthu ena m'madera kumaganizira amayi ndi atsikana aulumali pomwe akugwira ntchito zawo zosiyanasiyana maka za mthandizi. Anavisha ati unduna wawo othandizira bungweli kuonetsetsa kuti ndondomeko zomwe azikhazikitsazi anthu komanso mabungwe akuzigwiritsa ntchito. Ma guidelines awawa atithandiza kwambiri kuna kuti boma ma departments mabungwe komanso akufuna kwabwino ndi wina aliyense akhale ndi umwini atengepo gawo atengepo mbali kuthandiza anthu aulumali makamaka azimayi ndi atsikana amene akhala kuponderezedwa nthawi yayitali. Mawu ake mkulu wa bungwe la Diwa Ruth Nkutumula ati ndondomekozi cholinga chakenso ndi kuwalula amayi ndi atsikana aulumali kusangalala ndi ufulu wawo komanso kupeza mwayi wopeza chuma ndi ntchito zosiyanasiyana posatengera momwe alili. Lema guidelines yawo afuna atsindike zimenezo ndipo ifeyo tikuyitana mwina aliyense kuti agwiritse ntchito ma guidelines amene wangati sana apeze ni hard copy ma soft copy zilikhaso tikupanga circulate kuti wina aliyense ndithu akhale nawo ma guidelines ngati iyeyo actor wa pa community. Pakadali pano bungwe la Diwa lati liyamba kupereka thandizo la ndalama kuyambira $5,000 kulekeza $10,000 kwa anthu omwe akupititsa patsogolo ntchito za mthandizi zomwe zikupindulira amayi ndi atsikana aulumali. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Mutharika wati ntchito zokhudza kafukufuku wa zachitetezo komanso momwe ntchito za boma zikuyendera ndi zofunika pa chitukuko cha dziko. Boma lati ndi lodzipereka kukweza chiwerengero cha anthu omwe ali ndi magetsi mdziko muno. Ndipo apolisi mdziko muno ati aonjezera chiwerengero chawo m'misewu ndi malo ena osiyanasiyana kuti miyoyo ndi katundu wa anthu pa nyengo ya Pasaka zikhale zotetezeka. Takulandiranso mu nkhani zathu. Apolisi mchigawo cha kumpoto ati aonjezera chiwerengero chawo m'misewu ndi malo ena osiyanasiyana kuti miyoyo ndi katundu wa anthu pa nyengo ya Pasaka zikhale zotetezeka. Mneneri wa apolisi ku chigawo cha kumpoto Cecilia Mfune wati aliyense amene ataphwanye malamulo mu nyengoyi amangidwa ndipo apempha anthu kuti mwaokha akhalenso tcheru pa nyumba pa msewu ndi malo ena. Amfune akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Musasecheyo. Tonesesa kuti chitetezo chikhalepo. Chachiwiri tipewe ngozi za pa msewu, tonesesa zimenezo. Tonesesanso kunena kuti tateteza miyoyo ya anthu monga ntchito ya polisi yathu kuti ndikuteteza katundu komanso kuteteza moyo. Choyambirira anthu aonesese kunena kuti pamene akuyendesa galimoto yawo ikhale galimoto yokuti iyoyo ndiyoyenera kuyenda pa msewu. Nde muona a traffic athu akhala ochulukirapo m'misewu. Mukuziwa nthawi ya chisangalalo msewu umakhala kuti ndiye kuti ukhala otanganidwa. Tsono a traffic athu akhala owonjezekera kuonesesa kunena kuti galimoto zomwe zikuyenda pa msewu ndi zovomerezeka. Oyendesaso ali ndi chiphaso chovomerezeka komanso oyendetsawonso asayendese galimoto atalezera. Takonzekaso ku mbali ya chitetezo, ku mbali ya mapatrozi, tikhala ndi mapatrozi amene wawa amasana komanso usiku. Mapatrozi oyenda apolisi tiziyenda pasi, ena tiziyenda pa galimoto mu chigawo chonse chino chakumpoto kuonesesa kunena kuti tipewe ntchitidwe wa umbanda. Tikhala paliponse tayamba kaleso lero, tikhala paliponse kuyambira masana usiku pa galimoto angakhale kuyenda pasi. Ndiye china chilichonse chomwe chichitikecho ndiye kuti tichidziwa msanga. Ndi chifukwa tikunena kuti ife sitilekerera ntchitidwe wina uliwonse wa umbanda. Aliyense amene akhale akuphwanya lamulo amangidwa nthawi imeneyi ya Easter. Komanso nyumba zathu tizisiye zotetezeka, titseke nyumba zathu bwinobwino, tiaziwa aneba athu, tisanzikane pa khomo, tisiyepo munthu wokuti ali responsible china chake kuti chachitika akhoza kuimba foni kapena kuitana thandizo.
pomwe akhristu pa dziko lonse lero lachisanu loyera ayamba chikumbutso cha pasaka. Bishop Chimwemwe Muhango wa mpingo wa Redeemed Presbyterian Church RPC wapempha Malawi kuti aonetse chikondi kwa wina ndi nzake mu nyengoyi. Bishop Muhango wati nyengo ya pasaka imatanthauza chikondi cha Mulungu pa anthu, kotero akhristu nawonso akuyenera kuonetsa khalidweli. Bishop Muhango akuyamba ndi kufotokoza za tanthauzo la nyengoyi. Nyengo imene amati ndi ya Easter ndiye nyengo imene pali pachimake penipeni ndi pachiyambi penipeni pa moyo wathu wa Chikhristu, chifukwa ndi nthawi imene Ambuye Yesu anatsiriza ntchito yodzapulumutsa anthufe ku machimo athu. Mudziwe kuti kuchimwa kwa Adamu ndi Hava munda wa Edeni kudabweretsa temberero ndipo kudachotsa munthu pamaso pa Mulungu. Ndiye kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kunali kudzatipulumutsa, ndipo nyengo ya Easter ndi nthawi imene Yesu anamaliza. Lero lachisanu tikhala tikumva Yesu pamtanda akuyankhula ku Yohane 19:30 kuti kwatha, kutanthauza kuti Mulunguyo ndiye chikondi, ndipo chimene adationetsera ife ndi chikondi chapamwamba kwambiri. Ndipo atisiranso lamulo lomwelo la kuti mukondane wina ndi mnzache. Si nyengo yopanga maphwando achisawawa, si nyengo yomaledzera, si nyengo yomapanga zinthu zosokonekera pamaso pa Mulungu. Ndiye kuti sitikuyamika chimene Mulungu adachita pakati pathu, koma ndi nyengo yofunirana zabwino, nyengo yoonetserana chikondi, nyengo yochita zinthu zimene zikamkondweretsa Ambuye komanso zikasintha miyoyo ya anthu ena kuti asendere kufupi ndi Yehova. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yatsimikizira Malawi kuti boma ladzipereka kuonetsetsa kuti mafuta a galimoto azipezeka mdziko muno ngakhale akwera mtengo. Namalomba anena zimenezi pa msonkhano wa atolankhani omwe iwo anachititsa mogwirizana ndi nduna yoona za mphamvu za magetsi a Jean Matanga komanso nduna ya za mtengatenga a Japi Muhango. Isaac Jali wafika ndi ripoti ili. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba anatsindika kunena kuti boma likuchita china chilichonse kuonetsetsa kuti mafuta asamasowe mdziko muno. Komabe Namalomba anadzudzula mchitidwe wa anthu ena makamaka a bizinesi omakweza mosayenerera mitengo ya katundu osiyanasiyana potengerapo mwayi wakukwera kwa mafuta. Namalomba anatsindika kuti boma sililola kuti anthu ena achite zimenezi, ndipo apempha atolankhani kuti nawo akhale tcheru. Namalomba anapitiriza kufotokozerapo kunena kuti kunali koyenerera kuti boma likweze mafuta chifukwa cha zina zimene zikuchitika mdziko muno ngakhalenso ku mayiko akunja, makamaka nkhondo imene kuchitika mdziko la Iran. Iwo anati kunali koyenera kukweza mtengo wa mafuta kusiyana ndi kuti mafutawo adzisowa mdziko muno ndi kusokoneza ntchito zonse zachitukuko za umoyo ndi zina zonse zosiyanasiyana. Mawu ake nduna ya zamphamvu zosiyanasiyana a Jean Matanga inalangiza Amalawi kuti asade nkhawa, likamba kuti mafuta ena okwana 2 million liters ali munjira kufika mdziko muno, pamene galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta zikupakiranso mafuta ena okwana 17 million liters m'madoko osiyanasiyana monga ku Beira, Tanga komanso ku Dar es Salaam. Ndifuna ndifotokozera Amalawi kuti tisapange panic, mafuta alipo. Nkhani ndi yakuti petro pakali pano tili ndi mafuta okwanira 798,000 liters damene tinawo. Diesel tinayo 1,918,000 liters, imeneyo ndi diesel. Amene ali njira, amene taloda kale, amene ali njira kuchokera ku Tanzania komanso ku Mozambique tili ndi 2,014,000. Diesel tindi 1,844,000 liters. Amene tikupakira panopa ku mapoti athu ku Tanzania komanso ku Mozambique. Petrol tikaphatikiza mayiko awiriwa, petrol amene tikupakira pakati panopa magalimoto kuchoka m'mashipi komanso ma storage facilities tikupanga load 16,048,000 petrol ameneyo. Diesel tukupanga load 16,670,000.
ndiye tikafunsafunsa loti kuti zimenezo zotanthauza kuti mafuta okwanira masiku angati. Petrol ndiye kuti amenewo ndi masiku 17 ndi konjezerako pang'ono. Tikakamba nkhani ya diesel tili ndi masiku 28 inga 27.78 days ndi ngoti masiku 28 mafuta oti atikwanira amenewo diesel. Ndiyeno ndimafuna mundafotokozera kale muja tisapange paniki, mafuta alipo andakubwerabe akhala kuti panga supply ma suppliers athu ndithu. Amathanga anafotokozerapo kuti nkhondo imene kuchitika ku Iran ndi imene yabweretsa mavuto osiyanasiyana, ndipo anati zimenezi zikuchitika m'mayiko onse okwana 106 pa dziko lonse lapansi kumene mafuta akwera chifukwa chonena kuti mafuta sakubwera ku mayiko osiyanasiyana mokwanira, zimene zachititsanso kuti mtengo wa mafuta ukwere ngakhale kumene akuchokera. Kuno ku Malawi, a Jean Mathanga akuti boma la mbuyomo lidasiya ngongole ya ndalama zokwana 1.2 trillion kwacha zomwe limalephera kuwalipira makampani amene amayitanitsa mafuta kufika mdziko muno. Pofotokozera mapulani ena mtsogolo, Amathanga ati boma lili ndi mapulani owonjezera nkhokwe zosungiramo mafuta kuti dziko lino lizisunga mafuta okwana 120 million liters omwe ndi okwanira miyezi iwiri, kusiyana ndi momwe zilili panopa pamene dziko lino limangosunga mafuta okwana 60 million liters yokha omwe ndi okwana mwezi umodzi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma lapempha kampani ndi mabungwe kuti athandize ndi ndalama komanso katundu anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira m'maboma 23 a mdziko muno. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amalandira 200 miliyoni kwacha kuchokera ku Eskom. Pakadali pano nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yalandiranso thandizo losiyanasiyana kuchokera ku kampani ya Sunbird Tourism. Zambiri mulipoti ili la Austin Fukula. Asaidi ayamikira bungwe lopereka magesiri kamba ka ndalama zomwe lapereka kuti zithandizire umoyo wa anthu omwe anakhudzika ndi madzi osefukira sabata ziwiri zapitazo. Mphaso zimene tapasidwa zokwana 200 million kuchokera ku Eskom tilosangalala kwambiri chifukwa zitithandiza kuti tione anthu amene anakhala ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi ngati kusefukira kwa madzi, komanso ena aso amene ngati akusowa chawo chifukwa ena chakudya chawo chinakokoloka, ziweto zawo zinakokoloka, asowa chithandizo. Mmodzi mwa mamembala a bodi ya bungwe la Eskom, a Wilford Sabola, ati kuthandiza anthu omwe akhudzika ndi madzi osefukira ndi udindo wa aliyense. Taona mavuto akulu amene anthu akukomana nawo chifukwa cha madzi osefukira amene avuta mu dziko lino. Ndipo titaona vuto limeneli ndi kuona zomwe boma likupanga pakuthandiza anthuwa, tinaona kuti ndi udindo wathu ngati ifeyo a Eskom kuti tigwepo. Kampani ya Sunbird Tourism nayo yapereka thandizo losiyanasiyana la ndalama zokwana 27 miliyoni kwacha ku nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma zoti lithandizire anthu omwe akhudzika ndi madzi osefukira chaka chino. Atemwa Kanjadza ndi mkulu woona za malonda ku kampaniyi. Ngati Sunbird tinapanga organize thandizo limeneli limene litafikire mabanja 250, koma mu thandizo limenelo muli zinthu ngati chimanga, sugar, mapeo za madzi, masoya pieces, komanso water guard kuti tionesenso kuti anzathu amene avutika akhale ndi access ku madzi aukhondo. Ndila thandizoli, mkulu wa nthambi a Wilson Molen anati boma ndilothokoza kamba ka chimanga, mablangete, ziwiya, sugar ndi zina zomwe Sunbird Tourism yapereka zomwe zithandizire kuti anthu omwe anavutikawa awafikire. Cluster akukumana akuunika mafiga amenewo poti timakhala kuti tayenda maboma monse kuonjezera zonse kuti kodi anthu amene akhudzidwa ndi angati, katundu amene waonongeka ndi ochuluka bwanji, zonse zakaonkhesa tikuzani figa yeniyeni, budget yeniyeni. Komabe tinatero kuti kuyambirira kucha pakhale figa ina imene tingathe kugawana ndi anthu amene akufuna kwabwino kuti afuna kutithandiza. Anthu oposa makumi atatu 30 ndi amene anafa kamba ka madzi osefukira
omwe anachitika sabata ziwiri zapitazo, ndipo manja oposa 69,000 omwe anakhudzika, oposa 6,000 akusowa pokhala. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wati ntchito zokhudza kafukufuku wa zachitetezo komanso momwe ntchito za boma zikuyendera ndi zofunika pa chitukuko cha dziko. Boma lati ndilodzipereka kukweza chiwerengero cha anthu omwe ali ndi magetsi mdziko muno. Ndipo apolisi mdziko muno ati aonjezera chiwerengero chawo m'misewu ndi malo ena osiyanasiyana kuti miyoyo ndi katundu wa anthu pa nyengo ya Pasaka zikhale zotetezeka. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC.